אפשר אנהייבן די קינדער מיט ווי וואנט משיח נאו. לערנט מען די מסכת סוטה, דף לג, דף לג, וואס איז לכאורה דער רמז פון דעם ענין וואס זי ווערט אנגערופן מיט אזא מין נאמען, וואס לכאורה איז דאך דאס ניט קיין נאמען לשבח. מסתמא וועט זי זיך גלייך צוזאמענקלייבן און מאכן א סדר ווי אזוי אויסצונוצן די עטליכע שעה וואס איז געבליבן ביז יום טוב.